Сунтар улуугар үлэ араас салааларыгар аныгы саҥа технология кэлимник киирэр салгы Сунтардаах корреспондеммыт кэпсиир. Тыйыс кыһыннаах Сахабыт сиригэр ититэр ситим сылааһы сүтэрбэтэ наада. Ол туһуттан олох-дьаһах хаһаайыстыба Сунтаардааҕы филиалыгар соҕурууттан кэлэр матырыйаал оннугар саҥа полиуретановай бүрүөһүннэри оҥорор буоллулар. Это химическай реагеннар буккуһаннар эти пена буолан хатаҥааллаллар, застывайдыллар, разборнайдар. Итинтин экономия топлива таххар. Бу бүрүөһүн араас грибковай ыарыыларга, бактерияларга уонна да атын кэрбээччилэргэ бэриммэт. Онон 120-125 сыл устата туттулларын суотугар турбо үйэтэ эмиэ уһуур. Губернин оҥорон хаалаабыттара иһин да буочча 4-5 сыл буолла. Унтаарга был быйга таалаатыбыт бу былырыыҥҥаттан бэлэмнээн баран ноябрьтан аҕалан бэлэмнээн декабрьтан оҥорон хаалаатыбыт. Билигин буолла Хунтаарга, Тойбохойго уонна Элгээйи оҥоро турабыт. Маны тэҥэ Сунтаар целлит тэрилтэтэ миэстэтигэр хостонор целлит минералы туһаныыга үлэлиир. Бытовой холодильниктарга туттуллар сииги оборор, сыты тупсарар дезодорант, үүнээйини олордорго целлиты кытта булкуйуллубут рассада буорун, дьиэ харамайдарын туалеттарыгар туттуллар наполнитель оҥорон таһаараллар. Свойствота диэн хаамай туһаныллар свойство диэн абсорбирующий, ол аата оборор свойствота диэн. Кини бэйэтэ буоланын иһинэн структурата пористай ду ячеистай структуралаах. Онтукатар кини ол үчүгэй эттиктери оборон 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 баран постепенно биэрэрду эбэтэр куһаҕан эттиктери оборон баран ол таһаарарду диэн свойстволарын туһаналлар. Быйыл бу бородууксуйалар ситэ-хото оҥоһуллан, туһаныллан, кэнэҕэһин Бүлүү сүнньүн улуустарын ырыынагар тахсыахтара. Ньургуйаана Харчасова, Вячеслав Борисов, Саха телевидениетэ, Сунтаар.